Бисмиллахир-рахманир-рахим аьлла, Делан цӀарца доладо вай. ХӀара дуьне, Ӏалам, кхин ваьш кхобуш волчу Далла хастам бо вай. Салават-салам вай пайхамар Мухьаммадна а хила. Цул тӀаьхьа, ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Делера салам-маршалла, къинхетам, беркат хила шуна аьлла, доккха салам-маршалла ду шуьга массаьрга а. Тахана вай дистхилар хӀокху тӀехӀоьттина лаьцна йолчу хьолах хир ду-кх вай, Дала мукъ лахь. ХӀокху хьоле ладоьгӀуш, сагатдеш болчарна хууш ду, хӀокху Швецин махкахь вай гулам бина хилар 5-гӀа, 6-гӀа сентябрехь, хӀокху 2022-чу шарчохь. Оцу гуламан Ӏалашо хӀун хилла, хӀокху хьолана сагатдеш ладоьгӀуш болчарна хууш ю аьлла хета вайна. ТӀаккха оцу гуламехь дакъалоцуш хилла волу, Барт-Маршо тобанан куьйгаллехь хилла волу вай ваша Сайд-Ахьмада бинчу кхайкхаман. И хӀун кхайкхам бара аьлча, тахана оха кхуза а даьхкина, хӀокху гуламехь дакъалоцуш санна, оха бечу гуламе а дуьйли, дакъалаца аьлла болу кхайкхаман тӀе а тевжина, хӀокху Швецехь бинчу гуламан декъахоша 11 стаг векал вира, цара беш болчу гуламан оргкомитетехь дакъалацийта. Иштта массо а оцу оргкомитете дахар сацам тӀе а ийцира. ТӀаккха вай хьоьжуш Ӏаш дара-кх оцу вежарша, цара царний цхьаьний болх а бина, тӀаккха вай кхидӀа дендерг, дан дезарг вайна схьадовзуьйтур ду бохуш. ТӀаккха вайн массарна а ма хаьара, цу юккъе йоккха хан-м елира вайна. Делахь оцу юккъе йоккха хан йоьллехь а, вайна а вай векалша шаьш бина болх бовзийтина вайна хӀокху деношкахь. ТӀаккха Швецехь хилла болу гуламан декъахоша шайга делла векалаталлица, шаьш Жамбулатаьрга дӀакховдийна вежараллин куьг а, тӀаккха цара шаьш дӀакховдийна вежараллин куьг схьа ца лоцуш делла долу жоп довзийти-кх вайна. ТӀаккха вай дистхилар дукха дерг оцу тӀе доьгӀна хир ду-кх вай, Дала мукъ лахь. Хьалхара вайна ала лууш дерг хӀун ду аьлча, вай доккха баркалла олу вай векалаталла делла, вай билгалбаьхна болу вай 11 а вешина. Вайгара массаьргара вежараллица цхьаъ лохуш, маслаӀатан куьг Жамбулатаьрга дӀакховдийна болу Мухьадди, Апти, Висади, Якъуб, Хизар, Басхан, Ӏумар, ИбрахӀим, Сайд-Мухьаммад, Муса, Хьусайн. Шуна массарна а веза а, сийлахь волчу Дала диканца бекхам бойла. Веза а, сийлахь волчу Дала сий дойла шу. Аша хьегна къа а, аша яйина хан а Дала шен дуьхьа йойла шу массеран а. Иштта баркалла ала лаьа вайна, тӀаккха Барт-Маршо куьйгаллехь лаьттина волуш волчу Сайд-Ахьмадина а, вай Швецехь бинчу гуламехь дакъалацарна а, вежараллин куьг кховдадарна а, тӀаккха кхидӀа йолчу ханна иштта ойланца хиларна а. Дела реза хила хьуна, Дала шен дуьхьа дойла ахь лелийнарг. Иштта оцу гуламехь дакъа мел лаьцначарна а Дела реза хила ала лаьа вайна. Дала диканца бекхам бойла шуна массарна а. ТӀаккха тахана цара гайтинарг шуьца ларам ца хилар хила Ӏаш дац шуна. Тахана цара схьа ца лаьцна куьг шуьнниг хила ца Ӏа шуна. Тахана цара динарг, тӀаккха цара делла жоп оцу гуламехь дакъа мел лаьцначаьрца ларам ца хилар ду шуна. Тахана цара делла жоп оцу гуламехь дакъа мел лаьцначеран маслаӀатана дӀакховдийна куьг схьа ца лацар ду шуна. ТӀаккха толам аьлла йолу тобано делла жоьпаца хадийна мах, шуьга векалаталла делла болчу гуламан декъахойн мах бу шуна цара хадийнарг. Тахана хӀокху нохчийн маршонан тобанна иштта луш ду шуна иза, иштта тӀелоцуш ду шуна. ТӀаккха Жамбулатара делла жоьпо бохург хӀун ду? Тахана вай нохчийн къоман Ичкерин пачхьалкхан цӀарах вистхила, къамел дан бакъо йолуш цхьа а вац. Вай Ичкерин пачхьалкхан цӀарах бакъо йолуш цхьа а Ӏедалан урхалла а яц. Я вай Ичкерин пачхьалкхан цӀарах цхьана а тайпана Ӏедалан урхалла хила а ца еза боху. ТӀаккха иштта хила деза бохуш верг шаьш гуламе а ца кхойкху, я иштта ойла йолчаьрца вежаралла а ца деза бохург ду иза. Тахана вай гӀийла миска нохчийн къам хӀаллак а дина, вай мохк, къам йийсаре а дина, шайн Ӏедал дӀа а хӀоттийна Ӏаш волчу оцу Россин пачхьалкхан президент Путинс боху: яц Ичкерин пачхьалкх, дӀаяьлла иза. Дац Ичкерин пачхьалкхан цӀарах цхьа а легитимни Ӏедал. Яц нохчийн Ичкерин пачхьалкхан цӀарах цхьа а Ӏедалан урхалла, я хила бакъо а яц шун. Мохк, къам йийсаре а дина, тӀаккха и мохк хьа а баьккхина, и цуьнан чекхдаьлла даьлла. Церан чекх ца далуш дерг оцу Путинера хӀокху арахь нохчийн къоман Ӏедалан цӀарах къамел деш буха латтош нах хилар ду. ТӀаккха вайн дагадогӀу, хьалха Барт-Маршо тобанан цӀарах элира-кх изза Жамбулат коьртехь а волуш. Вай цу хенахь делира-кх царна жоп, аша дийриг а, аша дӀакхайкхорг а вай мостагӀчун лууш дерг ду аьлла. ТӀаккха тахана толам аьлла тоба а кхоьллина, къоман цӀарах изза чекхдаккха гӀерташ бу уьш. Вай тахана а боху, хьалха а ца делира церан и чекх, я хӀинца а дер дац церан иза чекх. ХӀунда аьлча, хьалха а бара Ичкери пачхьалкхан легитимность, бакъо ларъеш гӀаролехь лаьтташ нах. Тахана а бу иштта вайн Ичкери пачхьалкхан урхаллин бакъо ларъеш гӀаролехь лаьтташ нах, тобанаш, къам. И бакъо вайгара гӀазкхийн пачхьалкхе а ца яккхаелла дӀа. Цхьа вовшахӀоьттуш йолчу тобанашка муххале а яккхор яц вайгара и бакъо, Дала мукъалахь, дӀа. ТӀаккха вай оргкомитетан векалша вайна бовзийтина белха тӀе а тевжина, тӀаккха иштта вайна ваьшна дойуш долчунна тӀе а тевжина, хӀокху нохчийн маршонан тобанан сацам иштта бу. Толам аьлла йолчу тобанан коьртехь Сулейманов Джамбулат волуш, цуьнан гӀоьнчий Бибулатов Махьмуд, Масхадов Анзор волуш йолу. ТӀаккха цара беш болу гулам нохчийн къоман цхьаалла лохуш беш ца хилар. Иштта нохчийн къоман Ичкери пачхьалкхан цӀарах бакъо йолуш Ӏедалан урхалла а яц, я хила а ца еза бохуш пачхьалкхан бух тӀекхийдаш хиларна тӀе а тевжина, и гулам вай Ичкери пачхьалкхана дуьхьал беш гулам хилар тӀехь бу-кх вай хӀокху нохчийн маршонан тобанан сацам. ТӀаккха вай оргкомитето билгал ма-даккхара, я Джохарна дуьхьал хилла йолу пророссийски оппозици санна, я Масхадов волчу хенахь дуьхьал хилла йолу пророссийски оппозици санна, амма цаьршиннах муьлхарг ю оцу хено гойтур ду вайна, Дала мукъалахь. ТӀаккха тӀаьхьара хӀун ала лаьара вайна? Оцу гуламехь дакъалаца кечбеллачаьрга ала лаьа-кх вайна само еш: шу массо а хир вац оцу гуламан коьртехь болчара лелочунна тӀаьхьакхуьуш. Цара и гулам бар вай къоман дика болх лууш беш бу аьлла кхеташ берш хир бу. ТӀаккха я шайн цхьа оьгӀазлонна тӀетевжина бохуш берш хир бу цига. Муха а делахь, цаьрга дехар ду-кх вай, шаьш боккхуш болу ког, шаьш лелош дерг, дӀаяханчу хан чохь хилларг а, лелларг а хьесапе а леш, вайлера. ТӀаккха сема хилар, хазачу къамелах Ӏеха ца далар, тӀаккха Дала нийса дерг гар а, нийсонна тӀехь дазар а лойла вайн массарна а. Юха а Далла хастам беш, والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.